Nyoe teungoh beuet bék that paduli perbedaan pendapat ulama. Inoe kan na seminar, na macam-macam nyang teubiet pendapat-pendapat ulama dum dalam seminar nyan. Tanyoe teungoh beuet bék paduli nyang bah meunan. Geutanyoe saboh pendapat gohlom ék tapeutimang, keupeue tajak deungoe pendapat-pendapat nyang laén. Nyang keulimong nyan jinoe, bahwa jangan meninggalkan satu bidang ilmu daripada banyak bidang ilmu yang terpuji, kecuali masuk dalamnya sehingga nampak maksudnya ilmu. Meunyoe ka tatamong dalam bidang saboh fan ileumé, bék siteungoh tiang, beutrôk bak tujuan. Tabeuet ileumé tauhid. Beutrôk bak tujuan, teukeudi tapiôh, nan ka sah tauhid geutanyoe. Beutrôk bék i teungoh rot, gohlom trôk bak tujuan. Sikureueng-kureueng dalam tauhid, pendapat nyang paleng rendah kon taklid. Taklid. Ka trôk geupeurunoe cara-cara taklid, teukeudi tadong hinan, ka na pendapat geutanyoe sah iman. Walaupun na pendapat nyang berbeda. Nan jeuet. Bék turah taklid gohlom muphom, ka tatinggai tauhid, tajak beuet tasawuf. Nyan bék. Jadi beuputôh, walaupun tingkat nyang paleng rendah. Karena ilmu tauhid nyoe hana geuyue beulajar sampai jeuet tulak syubhat bak tanyoe, hana. Taklid ilée phôn. Pakriban pendapat gata tentang Allah? Geupeugah lima lom, sira gayôn lom, sampai ka rayeuk Allah nyan na. Tapi peubuet geunoe pat geuduek hana urusan lé lom. Ka jeuet lé. Oh, ka rayeuk bacut. Ka na tadeungoe-deungoe Tuhan di langét peugah nyan. Tamah lom. Tanyong bak ma teuh lom nyang ma teuh. Uroe jih na neupeugah Tuhan na jinoe, ka ipeugah lé gob Tuhan nyan di langét nyang beubuet pat. Geupeugah, hana teumpat. Hanjeuet na teumpat Allah, meunyoe na teumpat ka saban geutanyoe, oh, lagée nyan. Ka jeuet lé. Jadi kon spontanitas beujeuet rad syubhat segi tauhid, kon lagée nyan. Maka hana peureulée meurunoe sabe-sabe jih. Nyang peureulée meurunoe sabe-sabe fikih. Han beutôi-beutôi masalah. Dumnoe treb ka tabeuet, na teujadi lom masalah di kalangan masyarakat nyang gohlom na jeulaih huköm. Jadi payah takaji sabe.